Krongpli atovar alongle kekondunang atum kachelongledet apot pini Diphu Council along anrong asor atum nangkahumri. Non malom Karbi Anglong along jasemet Krongpli atovar alongle kekondun nangkok atum ingsamri ason lo sita, ingsamri asonsi chelong-etlo ma si pute, pini abangke arki dothuhang ason lang. Pini tarik 4 arni adap apor malom pen pherangke atum Council along an kahumri damsi longle kachelongle atum aphan chetongdunsi arju pachinidun. Lasonsi Section 3 alongle kekondun nang atum pini Karbi Anglong Autonomous Council along an vangsi longle along kachingvaiji aphan vanglo. Sita lapu EM Amarsing Tisso lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atum abang chetongdundedet amat rong asor atum aphan aphong aphong kachongthui ason mandet. Tangte pherangke atum along ning kipung pen lamthe nangchethanpon alam le puthot arjupon sinang. এপ্লিকেশ্যনো আজিলৈকে ৰিপ্লাই নাই। আৰু ফোনো কৰোঁ, ফোন ৰিচিভ নকৰে, ফোন নাম্বাৰো দিছে, ফোনত কথা পাতিম, ফোন ৰিচিভ তাৰমানে অতি নকৰে। সোনকালে আমাক ন্যায় লাগে। মই কি হয় আৰু? জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰীৰ ওচৰত আহিলে মণ্ডলৰ ওচৰত কয়, মণ্ডলে আকৌ জইণ্ট ছেক্ৰেটাৰী কয়, এনেকেই আমাক খেলি মেলি কৰাই আছে। ইয়াত আহিলেও আমাক কোনো ডিচিশ্যনেই নিদিয়ে ধৰক। আৰু ইয়াত লগ কৰিব আহিলেও আজিও লগ নকৰে, সেইদিনা আহিলো, সেইদিনাও লগ কৰা নাই। তেনেকুৱা মানে অলপ প্ৰব্লেম হয় আৰু ন, সকলোৰে কাম আছে ঘৰত, সকলোৰে কাম আছে। আমাৰতো সেই প্ৰথমৰ পৰাই গণ্ডগোল লাগি আছে। ফাৰ্ষ্টৰ পৰাই আমাৰ মানে সমস্যাই আৰু প্ৰব্লেম। Section 3। ছেকশ্যন 3 বুলিয়ে ক'ব লাগিব। এতিয়া আমাৰতো একোৱে পোৱা নাই। হ'লেও মানে এইখিনি এৰিছো আৰু। আমাৰ মাত্ৰ দেউতাই 21 গছৰ দামটোহে পাইছে, 21ডাল গছৰ দামটো পাইছে, বাট মাটিৰ দাম একো দেউতাই পোৱাই নাই। এতিয়া আমাৰতো দেউতা বহুত পুৰণা, বহুত আগতে আমি মাটি কিনা ইয়াত, বহুত পুৰণা মানে। ধৰক কিমান চনত, 1980, 1979 তেনেকুৱাতে কিনা ন, সকলোৱে মাটি ন ইয়াত। গতিকে আমি একোৱে পোৱা নাই মানে, কোনো মীমাংসাও পোৱা নাই, একো পোৱা নাই। আৰু বাকী আমাতকে যিখিনি নতুন মানুহ আহিছে, সকলোৱে বহুত বহুত টকা পাইছে মানে, কিন্তু আমি একো পোৱা নাই। গতিকে আমাৰ সকলোকে মানে মীমাংসাটো লাগে আৰু এটা ভাল ডিচিশ্যন হ'লে আমি সকলোৱে মানে আনন্দিত হ'ম আৰু সেইটোৱে। তাৰমানে কাইণ্ডলি সকলোৱে আমাক মানে অলপ দয়া কৰিব লাগে আৰু সেইটোৱে আৰু মানে এতিয়া আজি মানে জনাইছোঁ আৰু। Kadokave aphanta, pini ladak Diphu Karbi Anglong Autonomous Council athengno nelitum Indian a-government ahin pen fourth wave alang kipi alam athe Section 4(3)(2) laso alongle alamthe aputhak, komane ke kelong, komane ke longle, komane ke longledet, komane ke alongle pon-o, komane ke alongle ponpedet seta hadak keklang abang kedo-o. Lahai ning kangsamse alamthe aputhak, kedamtang Honibar arni, tarik 2 December arni nelitum akehai Sir Tuliram Ronghang aphan memorandum pajirdamlo. Memorandum pajirdam pensi halabangso arni alangli nelitum aphan nangchechaklo, pini neli kam do apotsi nangtum pen chingvai arji pading thekthedetpo. Seta non neli la EM dolor ahutsi, revenue in charge EM Tisso sangho dolor ahutsi alangphansi nelitum angnosi pinkhatlo. Je, mo nangla tarik pathik non, halabangso tarik arni apor adim, adim ke nang quarter along manlo, apor ke 10 baji, arni ke 4 tarik, pini arni aphanlo. Lasi pini nelitum adap pen ha Dokmoka, Dengaon, Parokhowa havar pen nelitum kevang. Nelitum chepaduksi kevang, methang apoisa chekhorotsi kevangsi alangli pen kachetongji aphan baji 9, baji 10 plengple chot aphrang pen nelitum dak alangli quarter along choton damlo, seta nangchetongji aphan alangli baji 10 kechok loge loge alangli quarter pen chonphlotlo. Lasi aphi kadokave hi pen abirta enlo, nelitum aphan nangchetongji aphan abangke alangli ingtungtedetlo. Lasi ning kangsamse lahenlo. Tuliram Ronghang aphansi nelitum labangso alam, Karbi Anglong Autonomous Council aphansi nelitum chiki peme apotsi, ning kethe do apotsi alangli pen kachingki aphansi kabor-ilo. Ladak seta nelitum aphan la alangli apor ateng pen nelitum aphan nangpudun ateng pen nelitum aphan nangchetongthedetsi alangli konat tongdamji ne nelitum aphan abang nangpamanghu pronglo. Laso alamthe aputhak nelitum lake, nelitum la longle kepho-an abangphu atum an nelitum ning samse chepaklanglo. Lasi non kevangji arni CEM sir amethang ateng pensi nelitum aphan labangso arat atum aphan konat ma alangli adim kathiji komantu arni ma nelitum aphan nangpachinisi, joike pen alon dojot pen kachingvai aphan abangsi nelitum ke ning hanglo. Lasi Council, Autonomous Council Authority aphan ta nelitum choningrilo, CEM sir specially, CEM sir aphan nelitum ning kethepiklo, lasi alangliphan abang labangso alamthe RDP pen nelitum nangphapo, nelitum chingvai longpo pusi ning thelo. Lasi pini alamthe press angno nangtum angno nelitum kejai, rat angno kejai alamthe ke lapu-an vetlo. এইটো আমাৰ ৰাইজৰ কাৰণে যাৰ যাৰ আমি মাটি গৈছিলে, ইয়াৰ কাৰণে বিষয়ে আহিছোঁ। আমি আজি বহুত শাস্তি পাইছোঁ। ছাৰে কৈছে লগ কৰিব, ইয়াত গৈছে, তাত CEM sir ইয়াত লগ কৰিব কৈছে, নাই। এতিয়া যি ক'ব লগা আমিতো কমেই, দুখৰ কথা হয়। আজি আমি নিজৰ মাটি গৈছোঁ, নিজৰ মাটি গৈছে, তেতিয়াও আমি পাম, পাম কৈ পিনে আশা কৰি আছোঁ। আজিলৈতো আমি পোৱাই নাই, একো পোৱাই নাই। যিটো আমাৰ, যিটো পাব লাগে দৰকাৰ, সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া লাগিব লগা হৈছে। ৰাইজে সমাজে চব লাগি আছে, সেইটোৱে কথা। মোৰ হৰকাটি হয়, লাঙিন হৰকাটি হয়, সেইটো কথা।